Kardom Karbi Anglong arat, ilitum bangso pirthe jongsi langdamlo pulotangte, kaike sitame ron ke jut un-e. Monit atum aning sitame preklap. Kedamtang arni sitame ilitum Manipur aputhak ilitum chethanpon-etlo. Lapente hadak aron nonpu sitame jutjelang. Ilitum kedamtang arni sitame chethanlo kopi apotsi hadak ron dokoklo. Hadak ron kedo lake Meitei lapente Kuki angbongsi ron dolo. Athe ke Meitei atum sitame ST status kehang. Hadak ST status kedo lake Kuki atum chot. Lasi Meitei atum sitame ST status nangpi nangji pulo. Meitei atum abangke lake plain area si do, lapente Kuki atum abangke lake inglong ari ari mate inglong ajo kedo atumlo. Meitei atum ST status kehang athe alanglitum sitame Kuki atum alongle phelang sitame nam unpo. Alanglitum jongsi ST status longlo pulotangte. Bonsitame Kuki atum abangke labangso alam aning hanghe si alanglitum khamkhe dunlo. Laso ajoine si hadak sitame latum khei hini angbong ron dokoklo. Penang an amonit hadak apran dam nanglo, lapente 60,000 abat amonit atum ahem arit avedetlo. Nonputa alanglitum relief camp alongsi dolang pulo. Aron mate a-situation abangke asap o mepon chet asonsi dolo kedamtang arni. Bonsitame non puthot alam abangke dothulilo. Non puthot alam dothukok ke lasonlo, hadak CM N Biren Singh alangli audio tapes mate alangli audio clips abangke viral detlo. Bangso audio clips mate bangso audio tapes along pen alanglitum proof longlo. Kuki atum proof longlo je Manipur along aron kepadokok lake N Biren Singh mate hadak a-CM pusi alanglitum ningjeponlo. Laso apotsi alanglitum puthot alanglitum protest dothulo, hadak alanglitum demand lo separate administration nangji pulo. Alanglitum rallies dolo. Bangso rallies dodet pen next arni si isi alam nangklanglo. Hadak isi drone pen, lata high tech drone pusi pulo, hadak isi West Imphal lapente lapunat Kuki atum areas dolo, lapente Meitei atum areas dolo, la West Imphal along abangke Meitei atum si ke-ong. Hadak kopilo kecheplang ke, hadak si Kuki atum pusi pulo, Kuki atum abang hala drone pen, labangso drone alongsi alanglitum bomb sitame hadak Meitei atum a-area paklo damdet West Imphal along. Lapente penang an atum ke hadak injured lo, lapente banghini ke apran damjuilo pusi birta long. Lasi isi kemang humeme alam abangke, labangso high tech drone kosonsi Kuki atum arideng dokoklo. Komat atum si sponsor lo, mate komat atum pensi alanglitum link kedolo, komat atum si kerapdunlo, labangso question kedokoklo. Athe labangso drone ron ahutsi ke-enchot. Non abangke civilian mate rong alongsi alanglitum paklo damdetlo. Labangso drone pensi bomb ponlo, anke hadak paklo damdetlo West Imphal along. Lasi matha meme Pakistan atum ma, mate Bangladesh ma, mate konat atum si alanglitum aphan labangso ahormu, labangso a-drone kipi ma pulo. Lapente alanglitum bangso a-drone sitame kosonsi operate thek ma, kosonsi ke-use pon thek ma, labangso alam sitame manghupon meme. Komat atum si alanglitum aphan training kipi ma, labangso alam sitame manghupon meme. Athe lake nane Russia, ilitum sitame arjupon longlo, Russia lapente Ukraine aron along sitame labangso a-drone sitame enponpon. Lason a-drone si non abangke public atum mate civilian atum aphansi paklo damdetlo. Kuki atum rally pado lake Kangpokpi pu adim. Lapente suspect abangke Kuki atum si labangso high tech drone kepangjar si la Meitei area West Imphal along kepaklo dam pusi paklangponlo. Ningkan 31 sarpimar si hadak apran dam nangjuilo, lapente alangli sopi pune pine alangli sitame injured lo, lapente inut amonit dothulang pu hala sitame thidunlotlo. Lapente prekjam prekjam atum abangke injured lo, lapen alanglitum aphan non mat ke selangbomlo. Regional Institute of Medical Sciences Imphal alongsi alanglitum aphan selangbomlo pusi birta long. Labangso a-drone pen bomb paklodet pen aphi halatum Kuki lapen Meitei atum sitame lahin lahin si chekoi seroi asonlo. Meitei atum abang pulo Kuki arlo kedo asong atum si labangso asai keklem pulo. Lapente lapunat Kuki atum sitame kaningje kopilo, Meitei atum si Kuki area Kangpokpi pu ahin nat hile ke-ap kechengsi ke alanglitum pulo. Lasi latum angbong lapu lapu sitame alanglitum chekoi seroi retlo. Lasi police atum abang sitame kopilo kaningje ke alanglitum pulo, labangso situation kedamtang situation ke kangsamji pu dokdoklo. Bonsitame labangso kedamtang ason aron puthot kepadothuji aphansi lahai asai ke keklemponlo pusi alanglitum ahin pen ningjeponlo. Lapen police atum ningjeponlo, labangso a-drone kepangjar pen bomb kepaklo labangke nane ron along pulotangte lake use veklo, enponveklo. Bonsitame non ke civilian alongsi ke-enponlo. Lasi la-an sose si kephere meme angtheklo pusi ningjeponlo. Lasi non abangke hadak arni kangsam 7 PM, 7 o'clock pen pulotangte hadak ke curfew lo. Monit atum sitame hongbar longlelo, hongchon longlelo. Lapen ilitum chini nangji labangso high tech drone lake ador kijumpik ason kali, lake ador sopik ahormu, penang pinung atum ke labangso ahormu sitame longpon un-e. Lapen la operate ji aphan sitame highly trained professional atumsi labangso drone ke enpon thekchotji, mate kosonsi pangjar nangjima lahai sitame thekpon chotji. Non mai kosonsi Kuki arlo kedo asong atum labangso ahormu ke-en thekdet ma, komat atumsi kipidet ma, labangso alam ke India adang an sitame monit atum manghupronglo. Isi alam ke chini pamelo je alanglitum aphan komat ne ke kerap atum do. Bonsitame komat atumsi kerap ma labangso alam ke chinine lang. Lasi ilitum manghumeme alam do. Monit atum aning prekpik. Meitei atum punon, Kuki atum punon, alanglitum peace mate ning kangsamsi kenangji, peace nangji, peace nangji pusi kaike sitame ningjeponverlo. Bonsitame labangso peace kosonsi longpo? Alanglitum lahin lahin kachetengkheng jongsi alanglitum ingtonte pulotangte lake ron ke lake jut un-elo. Hadak Russia pen Ukraine aron ta nonpu ta jutjelang. Lapente dak tame ningkan isi abatlo, nonpu ta ron jutjelang. Lapen isi kemanghumeme alam dothulang, ilitum a Prime Minister Narendra Modi alangliphan ko-an dak hanglo, Manipur along vangtha, Manipur along a situation nanglangtha pulo. Bonsitame alangli vangve. Opposition party a leader Rahul Gandhi sitame alangliphan hanglo, dak vangtha, nanglangtha, damtha, dak langdamtha pulo. Bonsitame alangli hadak Manipur along damde. Bonsitame Narendra Modi alangli akaprek a country kedamji aphan ke alangli apor do. Langdam sinang, hadak Ukraine pen Russia along aron ahut kepangsamdamji aphan Narendra Modi si kedam. Alangli Russia along damlo, aphrangsi Russia along damlo, aphi damthulo Ukraine along damlo. Kyiv badim hadak damlo, hadak sitame Ukraine a president aphan sitame alangli chetong damlo. Pi athesi alangli hadak kedamlo ma pulotangte hadak Ukraine pen Russia aron kepangsamdamji aphansi alangli dam. Alangli an kehelo kedam thek, bonsitame dak Manipur along abangke alangli dam thekthedet. Lake amethang adim lo, amethang ahem lo. Lasi ilitum manghumeme, ilitum a Prime Minister aphan sitame along pen along ke koson tong kemathane ilitum chinidam un-edetlo. Neli jongjong kematha ke alangli Manipur along itip abangke alangli damvek nangji, alangli langdamvek nangji, alangli pangsamdamvek nangji. Kalilo pulotangte non asonsi alanglitum lahin lahin chetengkheng bompo, lapen ron abangke jutjedetpo. Bangso video abang neli padingpon ove-lo, lapu-ansi nanglitum aphan nangthanpon chotpo. Ilitum kevangji arni puthot ilitum kaprek kaprek alam ilitum chethanpon bomnang. Lapen ilitum isi alam abang ilitum ning chibinang, ilitum jongsi bangso ahavar, bangso apirthe jongsi akeme ason ilitum langtung pulotangte ilitum kachelar cheng nangji ke lake ilitum pensi chelar nangpo. Bangphan kepakeng apar ilitum methang pensi chepakeng nangji. Lalo pulotangte ilitum adet mate ilitum alongri along sitame mesen angthek longpo. Ilitum bangphan kejong pen lok, hala kechokche, amu kechokche pu kejong pen lok ke ilitum ahavar sitame mepon thekthe. Lasi ilitum a responsibility, ilitum jongsi bangso ahavar mesen nangji pulotangte ilitum methang methang pensi ilitum chepakengsi ilitum methang methangsi choklim nanghelang. Lalo pulotangte ilitum ahavar sitame mesenpo. Lasi ilitum kadokave sitame bor-ihur nang methang methang chepakengji aphan. Anuttin abangphutin jongsi kengreplo pulotangte ilitum ahavar sitame mesen angthek thekpon longpo. Ya tha neliphan kechokche kelele do-an sitame puthot chetongthunang, dome thakme, kardom.